Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla pada saat ini, pada hari yang sangat istimewa dan pada timing yang juga sangat istimewa setelah asar menjelang maghrib pada hari Jumaat. Kita dapat belajar satu topik yang sangat istimewa. Allahu Akbar. Istimewa hari Jumaat, istimewa masanya hari Jumaat, in between asar to maghrib, dan topik juga sangat istimewa, yaitu tentang tauhid. Tidak ada ajaran Islam yang boleh mengatasi tauhid. Kalimat tauhid merujuk kepada la ilaha illallah. La ilaha illallah adalah kunci syurga. Itu sebabnya manusia manapun, dia anak raja ke, dia anak presiden ke, dia anak wali Allah ke, walau baik macam mana pun amalnya, semuanya tidak ada value kalau tidak ucap la ilaha illallah. Sebabnya la ilaha illallah disebut oleh Nabi sebagai miftahul jannah, kunci syurga. Apa dia kunci syurga? La ilaha illallah. Tanpa la ilaha illallah diikuti dengan Muhammadur Rasulullah, segala kebaikan yang manusia lakukan sia-sia. Allah gunakan istilah dalam Al-Quran, amal-amal baik orang-orang kafir di akhirat nanti nilainya haba'an mansura, bagaikan debu yang diterbangkan angin. Oleh sebab itu, bukan sekedar ucap la ilaha illallah, kita mesti faham syarat-syarat, rukun-rukun kalimat la ilaha illallah. Kesempatan pada petang ini kita akan bahas ada dua rukun la ilaha illallah. Di sini nanti membuktikan bahawa tidak sempurna orang yang hanya berzikir Allah, Allah, Allah. Apalagi hu, hi, ha, ha.
apalagi dinamakan dengan zikir nafas yang tidak ada asas sama sekali. Sebab kalimat tauhid yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang disebut oleh Allah dalam Quran mesti lengkap, la ilaha illallah. Kalimat tauhid la ilaha illallah ada 2 rukun. Kalimat tauhid la ilaha illallah ada 7 syarat. Ini yang kita ingin bahas pada petang ini. Kemudian kita nanti akan teruskan pula dengan jenis-jenis tauhid. Jenis-jenis tauhid bukan 1, ada 3 pula. Ada namanya tauhid rububiyah. Ada namanya tauhid asma' wa sifat. Ada yang namanya tauhid uluhiyah atau nama lainnya tauhid ibadah. Terus terang saja, majoriti umat Islam Nusantara tidak didedahkan oleh guru-guru akidah, guru-guru tauhid dari sudut ini. Itu sebabnya mengucap la ilaha illallah tapi masih buat syirik. Masih mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, masih buat bid'ah. Karena apa? Karena tak faham apa yang dituntut oleh syahadat yang pertama. Suruh tauhid, jauhi syirik. Tak tahu apa itu tuntutan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang menuntut agar kita ikut sunnah Nabi, cara Nabi. Mesti menentang bid'ah, perkara-perkara yang direka-reka, yang tidak datang dari Nabi. Di sinilah rahasianya. Mengapa sungguh banyak dari kalangan umat Islam Nusantara disebut syirik saja bukan main sensitif. Disebut bid'ah saja bukan main sensitif. Padahal sebenarnya itulah ajaran yang sebenarnya. Bila anda mentauhidkan Allah, anda pada masa yang sama mesti anti kepada syirik. Sebab syirik lawan tauhid. Kalau anda menjadikan Nabi Muhammad, menyaksikan Nabi Muhammad Rasulullah, awak mesti ikut cara Nabi Muhammad, khasnya dalam bab beribadat, dan mesti anti kepada bid'ah. Gara-gara ini tidak dipelajari, Islam saja langsung salat. Islam saja lalu yang dicarinya tarikat, tasawuf. Golongan ini yang paling anti dengan pengajaran tauhid, dengan pengajaran ittiba'ur rasul. Okey. Apa dia rukun kalimat tauhid, Pak Ustaz? Pertama, nafi. Nafi maknanya mengingkari, menidakkan. Rukun nafi ini dia terletak pada kalimat pertama, la ilaha. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah. Kita nafikan, kita ingkari semua jenis Tuhan. Tidak ada yang berhak disembah. Baru yang kedua, isbat. Maknanya kita tetapkan, kita yakini yang berhak disembah hanya Allah. Itulah dia bahagian illallah.
Tidak cukup seseorang yang hanya mengisbatkan Allah sebagai Tuhannya. Tak cukup. Kalau pada masa yang sama, dia tidak menafikan Tuhan-Tuhan lain. Hatta seseorang mengatakan, Tuhanku adalah Allah. Belum murni lagi pengakuannya. Ustaz buat contoh. Dalam ilmu bahasa, bila kita makan, kita katakan, saya makan nasi. Tuhanku adalah Allah. Saya makan nasi. Sama. Kalau anda sebut, saya makan nasi. Betul anda makan nasi? Tapi kenyataan anda tidak menafikan yang anda juga makan selain nasi. Kita gunakan istilah saya makan nasi. Betul tak dalam realiti kita juga makan lauk pauk? Lauk pauk bukan nasi. Kita juga makan sayur mayur. Kita makan buah-buahan. Cuma kita gunakan saya makan nasi. Kebarangkalian kita juga makan sayur mayur, buah-buahan, lauk pauk. Yes, ada kemungkinan. Itu sebabnya jangan terlalu bangga kalau hanya sekedar awak mengatakan Tuhanku adalah Allah. Tetapi tidak. Kalau kita gunakan istilah saya tak makan apa-apa kecuali nasi. Itu membuktikan anda tidak makan apa-apa yang lain kecuali nasi. Sama kedudukannya. Tiada Tuhan yang berhak saya sembah melainkan Allah. Baru sempurna. Saya hadir dalam majlis ilmu jam 5:30 petang hari Jumaat. Saya hadir. Kata Abdul Mubin. Kata Abdul Mubin, saya hadir dalam majlis ilmu jam 5:30 petang hari Jumaat. Beza dengan tidak ada seorang pun yang hadir dalam majlis ilmu 5:30 petang hari Jumaat 18 Mac kecuali Abdul Mubin. Kalau Abdul Mubin mengatakan saya hadir dalam majlis ilmu jam 5:30 petang hari Jumaat, betul? Abdul Mubin hadir. Tapi Abdul Mubin tidak menafikan yang barangkali Ahmad, Muhammad, Abdul Aziz, Hanafi, Tan Sri, Azman juga hadir. Selain daripada Abdul Mubin. Tetapi kalau ayat itu berbunyi, tidak ada seorang pun yang hadir dalam majlis ilmu jam 5:30 petang hari Jumaat 18 Mac kecuali Abdul Mubin. Di situ membawa makna yang hadir hanya Abdul Mubin seorang diri. Demikian untuk memudahkan pemahaman. Mengapa kalimat tauhid itu datangnya dengan atau dalam bentuk La ilaha illallah. Bukan Allahu Rabbi. Okey. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda. Coba lihat halaman berikutnya, halaman 80 bahagian bawah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qala la ilaha illallah dakhalal jannah." Siapa yang menyebut la ilaha illallah, dia layak masuk syurga.
Nabi tidak sebut man qala Allahu Rabbi dakhalal jannah. Siapa mengatakan Tuhanku adalah Allah atau Allah adalah Tuhanku, masuk syurga. No. Rasul tidak sebut man qala Allah dakhalal jannah. Siapa menyebut Allah dia masuk syurga. No. Nabi juga tidak sebut man qala hu ha hi dakhalal jannah. No. Tapi komplit. La ilaha illallah. Nah, faham-fahamlah. Sebab hanya la ilaha illallah baru lengkap. Ada nafi, ada isbat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Setelah kita tahu tentang rukun, kita perlu tahu tentang syarat. Sebab Anda apabila buat rukun puasa, rukun puasa juga ada dua. Puasa Ramadan. Niat pada malamnya, satu. Yang kedua, menahan dari segala yang membatalkan puasa. Oleh sebab itu, bila hanya ada niat, tapi niatnya pada waktu siang. Yang kedua, menahan dari makan dan minum, tapi dari maghrib hingga subuh, tak akan sah. Sebab salah dipasang. Kita buat contoh lain. Salat ada 13 rukun. Ada 13 rukun. Takbiratul ihram, qiyam, niat, baca al-Fatihah, rukuk, i'tidal, sujud. Itu rukun-rukun salat. Apabila 13 rukun dipenuhi semuanya, tapi syaratnya tidak dipenuhi. Salat dalam keadaan tidak menutup aurat, tak sah. Salat belum masuk waktunya. Kalau zuhur hari ini Jumaat jam 1:27, lalu kita buat Jumaat hari ini jam 1, tak sah. Sebab masuk waktu itu syarat. Kita salat tapi tidak menghadap kiblat, tak sah. Tidak beri gambaran Anda penuhi rukun tapi Anda tidak penuhi syarat, juga sia-sia. Nah, dalam hal ini, kalau rukun kalimat tauhid la ilaha illallah ada dua, nafi dan isbat, maka syaratnya pula ada 7. Syarat ada 7 disebut oleh Nabi dalam hadisnya. Bukan kita reka-reka. Apa dia Pak Ustaz syarat yang pertama? Ilmu. Knowledge. Tentang la ilaha illallah. Yang dimaksudkan dengan ilmu sebagai syarat, barulah la ilaha illallah itu sah, yaitu ilmu tentang rukun dan syarat la ilaha illallah. Ilmu tentang nafi dan isbat. Kita mesti menafikan dulu baru isbat. La ilaha mesti dahulu baru illallah. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberi isyarat di dalam zikir yang lain. Mengapa subhanallah disebut dahulu baru walhamdulillah?
Sebab subhanallah itu mengandung makna nafi, penafian, pengingkaran, menidakkan. Sebab kalimat subhanallah, Maha suci Allah dari segala kecacatan. Maha suci Allah dari segala keaiban. Maha suci Allah dari segala kekurangan. Itu penafian. Allah tidak ada aib, Allah tidak ada celah, Allah tidak. Baru disambung walhamdulillah. Itu isbat. Segala puji milik Allah. Orang tidak berzikir alhamdulillah wa subhanallah, alhamdulillah wa subhanallah, alhamdulillah wa subhanallah. Tidak. Orang akan awali dengan subhanallahi walhamdulillah. Subhanallah walhamdulillah. Kedudukan subhanallah sama dengan la ilaha. Walhamdulillah sama dengan illallah. Yes. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Syarat pertama adalah ilmu. Oh, ingin dalilnya? Ini dia. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, surat Muhammad ayat 19. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Fa'lam, hendaklah kamu punya ilmu. Maka ketahuilah. Juga boleh. Hendaklah kamu punya knowledge. Fa'lam. Bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Lebih jelas lagi pada muka surat berikutnya sabda Nabi. Sahih riwayat Imam Muslim. Man mata. Siapa yang mati. Wa huwa ya'lam. Sedangkan dia ada knowledge. Sedangkan dia mengetahui. Sedangkan dia ada ilmu. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Illa dakhalallah. Dakhalal jannah. Siapa yang mati, dia ada ilmu, dia mengetahui bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, dia layak masuk syurga. Kata ulama akidah, ini memberi isyarat. La ilaha illallah yang boleh membawa dia ke syurga itu, dia mesti ada ilmu tentang la ilaha illallah. Ilmu tentang apa? Tentang nafi dan isbat. Tentang ilmu, termasuk juga ada ilmu tentang Allah, ada ma'rifatullah, kenal Allah. Dan kita bila bercakap kenal Allah, menurut pahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, cara mengenal Allah ada dua. Pertama melalui Al-Asma'ul Husna, pelajari satu demi satu nama-nama Allah. Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Muhaimin, As-Sami', Al-Basir, Al-Mutakallim, Al-Hayyu, Al-Qayyum. Satu. Cara kedua mengenal Allah melalui ayat-ayat Allah. Antara lain ayat-ayat Al-Quran. Sebab Al-Quran itu kalamullah. Allahu Akbar. Tapi kami tak tahu Pak Ustaz Al-Asma'ul Husna. Kami tak tahu Pak Ustaz ayat-ayat Quran, tafsir Al-Quran. Ya, sebelum mati belajar. Ustaz tolong tulis kitab Al-Asma'ul Husna setebal 900 muka surat. Ustaz tulis tafsir Al-Quran dalam bahasa Melayu yang Ustaz ambil daripada kitab-kitab Arab. Hari ini kita sudah tertolong. Berbeza dengan nenek moyang kita zaman dahulu, 50, 70 tahun yang lalu, 100 tahun yang lalu.
tidak ada orang yang mengajar, tidak ada kitab dalam bahasa yang mereka pahami. Mereka dimaafkan oleh Allah. Tapi Anda tiada maaf bagimu. Tiada maaf bagimu. Kemudahan ada, malah hari ini boleh belajar secara online, masih lagi malas. Sebelum terlambat, belajar. Iman tidak akan mungkin sempurna kalau tidak ada 3 knowledge. Ma'rifatullah, knowledge tentang Allah. Ma'rifatun Nabi, knowledge tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga, ma'rifatud dinil Islami, ilmu pengetahuan tentang selok-belok agama. Sampai di mana ilmu kita? Padahal kemudahan sudah banyak. Kita banyak tahu tentang matematik, geografi, English, komputer, IT, information technology. Tapi sayangnya kita tidak miliki IT yang kedua, iman dan takwa. Padahal itu jadi syarat untuk mendapat gelaran wali Allah. Orang yang dekat dengan Allah syaratnya ada 2. Berdasarkan ayat 62 dan 63 dari surat Yunus. Okey. Yang kedua, syarat yang kedua, tak cukup ilmu, kita kena yakin. Apalagi kita dah tahu pada minggu lalu, makna akidah adalah keyakinan yang putus, yang tersemat di lubuk hati tanpa dicemari oleh keraguan walau sedikit. Itu namanya yakin. Yakin Allah itu Esa, tidak beranak dan tidak diperanakkan. Yakin di alam kubur ada pertanyaan mukar wa nakir. Yakin di dalam kubur ada azab kubur dan nikmat kubur. Yakin adanya timbangan amalan di padang mahsyar bila dah kiamat. Yakin akan adanya siratal mustaqim. Itu makna yakin. Ini dikuatkan oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, "Man laqita wara'a hadzal ha'id yashhadu an la ilaha illallah mustaqinan min qalbi wa basyirhu bil jannah." Bila awak jumpa seseorang di belakang tembok itu, sedangkan dia menyebut la ilaha illallah mustaqinan, penuh dengan yakin, dia layak masuk syurga. Itu sebabnya apabila ucap la ilaha illallah tapi tak yakin, tak sah kalimat tauhid yang dia ucap. Bukan Abdullah Yasin cakap, Rasul cakap. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Masih tak percaya? Up to you. Ustaz menyampaikan saja. Tak cukup ilmu dan yakin. Yang kedua, yang ketiga, ikhlas. Cuba lihat bahagian bawah. Apa kata Nabi? As'adun nas bi syafaati yaumal qiyamah man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi au nafsi. Orang yang paling berbahagia mendapat syafaat Nabi Muhammad di akhirat nanti adalah orang yang mengucap la ilaha illallah khalisan, ikhlas dari lubuk hatinya. Syarat lagi, mesti ikhlas. Ikhlas dengan makna tak boleh campur dengan syirik walau sedikit. Kalau banyak orang kita ucap la ilaha illallah tapi masih lagi percaya dengan ramalan bomo,
pergi ke kuburan-kuburan wali-wali, minta-minta bayar nazar, semua itu termasuk syirik. Bila ditanya mengapa itu boleh terjadi Pak Ustaz? Karena belajar Islam tidak bermula daripada akidah. Karena mengaku Islam tidak belajar 2 kalimah syahadat dahulu, langsung salah. Karena keislamannya keislaman nenek moyang, bukan keislaman berpandukan Quran dan Sunnah. Bila kita baca Quran, baca Sunnah, menentang. Wahabi, sesat, pemecah belah umat. Sebenarnya ungkapan-ungkapan macam itu, mereka adalah jubir syaitan. Faham makna jubir? Juru bicara syaitan. Itu yang syaitan mau. Syaitan paling suka kalau kita buat syirik. Sebab akibat syirik, semua amal baik kita hancur. Syaitan paling suka kita buat bid'ah. Bila kita buat amalan tidak ikut cara Nabi, itu ditolak. Itu yang syaitan mau. Ni Ustaz, buka sajalah rahasianya. Itu puncanya. Oh, kalau begitu Pak Ustaz, nenek moyang kami dulu masuk neraka semualah. No. Kita tidak bercakap itu. 50, 70 tahun yang lalu tidak ada orang yang mengajar macam ini. Quran sunnah, Quran sunnah. Ini Quran kata, ini sunnah kata. Jangankan 50, 70. 30 tahun yang lalu pun jarang-jarang. 30 tahun terakhir ini baru banyak student-student yang balik daripada India, dari Pakistan, dari Jordan, dari Syria, dari Arab Saudi, dari Mesir. Baru lebih kurang 30 tahun belakangan ini saja. Itu sebabnya nenek moyang kita kalaupun dulu mereka ada buat bid'ah, buat syirik, Ustaz yakin mereka dimaafkan oleh Allah. Tapi tiada maaf bagimu yang hidup pada hari ini. Pikir-pikir. Hadirin dan hadirat, Ustaz minta maaf ya bila bercakap tentang akidah ini. Ustaz perlu tegas. Setuju, tak setuju, up to you. Sebagaimana kita baca hari ini dalam surat Al-Kahfi. Kebetulan tadi Ustaz telah diminta untuk memberi ceramah tentang surat Al-Kahfi menjelang Jumaat. Ustaz sebut, dalam surah Al-Kahfi ada 4 fitnah. Dan setiap fitnah itu ada solusi yang Allah bagi. Semuanya ada dalam surat Al-Kahfi. Fitnah iman, fitnatul iman. Fitnah harta, fitnatul mal. Fitnah ilmu, fitnatul ilmi. Dan yang terakhir keempat, fitnatul sultah. Iaitu fitnah kekuasaan. Baik, kita tidak bahas bab itu. Tapi setiap minggu yang lalu, Ustaz bawa fitnah iman. Minggu ini tadi, itu fitnah harta. Minggu-minggu berikutnya, Jumaat berikutnya, fitnah ilmu. Dan minggu berikutnya, terakhir, itu fitnah kekuasaan. Semuanya ada solusi dalam surat Al-Kahfi. Sebabnya kata Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, siapa yang baca surah Al-Kahfi pada hari Jumaat, dia akan terhindar daripada fitnah Dajjal akhir zaman. Perlu ambil tahu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berbalik kepada persoalan. Dah 3 kita bahas tentang apa tadi? Tentang syarat la ilaha illallah,
Pertama, ilmu. Yang kedua, yakin. Yang keempat, yang ketiga, ikhlas. Yang keempat, as-sidqu. Sidq, yakni benar. Apa dalilnya, Pak Ustaz? Okey, kita bawa dalilnya. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Lihat muka surat 88. Ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah sidqan min qalbi illa harramahullahu 'alan nar. Tak seorang pun yang mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah benar dari lubuk hatinya tanpa ragu, Allah haramkan dia daripada masuk neraka. Ustaz ulang. Siapa ucap la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sidqan min qalbi, benar dari lubuk hatinya. Ini syarat sidq. Allah akan haramkan dia daripada dijilat oleh api neraka. Maknanya dia tempatnya syurga. Timbul pertanyaan. Apa makna sidq? Benar. Dalam bahasa Arab, sidq membawa makna benar. Bukan saja benar dalam ucapan. Dalam bahasa Arab, sidq benar dalam tindak tanduk. Walaupun dalam bahasa Melayu, oh dia bercakap benar. Betul? Betul? Dia tidak bohong. Tapi dalam bahasa Arab, benar dituntut bukan dalam ucapan sahaja, tapi juga tindak tanduk. Oleh sebab itu, apabila dia ucap dua kalimah syahadat, diyakini dalam hati, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Tetapi dalam realiti, suruhan-suruhan Allah dan Rasul, dia tidak buat. Larangan-larangan Allah dan Rasul, dia langgar. Dia tidak benar dalam tindak tanduk. Dia lebih layak dipanggil munafik, insan hipokrit, bukan mukmin. Sebab dia tidak benarkan apa yang dia cakap. Ini yang selalu disebut dalam bahasa Melayu. Cakap tak serupa bikin. Yang dia cakap lain, yang dia buat lain. Itu di antara ciri-ciri utama orang munafik. Itu sebabnya rukun dua kalimah syahadat ada 3. Ucap dengan lidah, asyhadu an la ilaha illallah. Benarkan dalam hati, tanpa ragu, Allah Tuhannya, satu-satunya yang berhak disembah. Nabi Muhammad Rasulullah. Dan yang ketiga, al-amal bil arkan. Awak mesti buat tuntutan dua kalimah syahadat. Syahadat pertama, menuntut. Buat suruhan Allah, jauhi larangannya. Syahadat kedua, menuntut dari orang yang mengucapkannya. Buat sunnah Nabi dan jauhi bid'ah. Ini yang tidak dimiliki oleh banyak dari kalangan umat Islam, termasuk umat Islam Nusantara. Izinkan Ustaz untuk cakap perkara sebenar. Dalam masalah akidah tak boleh main-main. Walaupun banyak yang dengar ini kadang-kadang tidak setuju, bagi Ustaz tak kisah. Sebab Ustaz gunakan istilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayat 40, ayat 29 dari surat Al-Kahfi. Wa qulil haqqu mir rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Katakan, hai Muhammad, yang benar itu dari Tuhanmu.
Siapa yang mau beriman, mau percaya, silakan beriman. Siapa yang ingin memilih kafir atau ingkar, biarkan dia kafir, hai Muhammad. Itu bukan urusan kamu lagi. Terhadap Nabi Muhammad, Allah cakap macam itu. Allah suruh Nabi Muhammad cakap pada umat begitu. Itu sebabnya pada ayat 7, Allah larang Nabi, fala'allaka baghi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadithi asafa. Aku lihat engkau seperti mau bunuh diri, hai Muhammad, disebabkan orang tak mau percaya dengan apa yang kau sampaikan. Hai Muhammad, wa ma 'alaika illa al-balaghul mubin. Tugasmu hanya menyampaikan saja. Mereka terima tak terima itu urusan aku. Allahu akbar. Begitu kalau kita faham. Surat Al-Kahfi sangat bagus. Dan alhamdulillah Ustaz sudah selesai menulis surat Al-Kahfi setebal 352 muka surat. 352 muka surat. Tafsir surat Al-Kahfi lengkap dengan pengajarannya sekali. Dan buku itu sedang dicetak. Silakan nanti manfaat. Jadikan sebagai pedoman. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu yang keempat. Yang kelima, al-mahabbah, cinta. Kita ucap la ilaha illallah, hendaklah ada rasa sayang, cinta kepada Allah. Mengapa kita cinta pada Allah? Allah yang cipta kita. Dari tiada menjadi ada. Bukan ibu bapa. Ibu bapa penyebab saja. Allah supply segala keperluan kita. Makan, minum, pakaian, tempat, oksigen. Bukan mak bapa. Mak bapa hanya menyalurkan saja. Kalau mak bapa saja tak wajar, kita tak sayang, tak cinta. Padahal mereka bukan pencipta hakiki. Padahal mereka bukan supply keperluan kita secara hakiki. Lalu kepada Allah pencipta hakiki, Allah yang supplier, sebenarnya makan, minum, udara, oksigen, tempat, pakaian. Lalu kita tak sayang. Na'udzubillah. Sungguh, jika demikian, Anda orang yang paling tidak berguna di mata Tuhan. Jangan harap akan dapat reda Allah. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gunakan istilah reda Allah padamu sangat tergantung sampai di mana reda ibu bapakmu padamu. Murka Allah padamu jaga sangat tergantung sampai di mana murka ibu bapakmu padamu. Sebabnya kita yang suka mengecilkan hati mak bapak, membuat mak bapak rungsing. Jangan bermimpilah untuk mendapat redha Allah. Andai kata tidak segera tobat, andai kata tidak segera perbaiki keadaan. Padahal mak bapak bukanlah pencipta sebenar. Kalau macam itu saja besarnya dosa terhadap mak bapak, macam mana besarnya dosa terhadap pencipta hakiki? Betapa dosanya, besarnya dosa terhadap mak bapak. Sampai Nabi sebut, segala dosa umatku Allah delay, Allah tangguh siksa ke atas mereka di akhirat nanti. Kecuali dua dosa. Aku akan nampakkan di dunia sebelum di akhirat siksaanku kepada orang tersebut. Apa dua itu? Pertama, durhaka pada mak bapak.
Yang kedua, penguasa yang zalim. Salah guna kuasa untuk menzalimi rakyat. Banyak contohnya. Uganda yang punya Presiden Idi Amin, Marcos yang zalim terhadap rakyatnya di Filipina. Di dunia lagi dah nampak. Reza Pahlavi untuk Iran. Di dunia lagi sudah merempat ke negeri orang lain. Minta suaka. Di dunia lagi dah nampak. Anak-anak yang durhaka. Kisah si Malin Kundang. Kisah si Tanggang. Di dunia lagi Allah dah nampakkan azabnya sebelum menunggu di akhirat nanti. Azab neraka. Ustaz ulang. Hati-hati terhadap dua dosa ini. Allah akan nampakkan hukuman Allah di dunia lagi sebelum di akhirat. Yang lain-lain Allah delay, tangguhkan nanti di akhirat. Tapi untuk dua dosa ini, berlaku zalim terhadap rakyat, mentang-mentang jadi penguasa. Yang kedua, durhaka pada mak bapak. Hadirin dan hadirat, itu sebabnya kita mesti ada cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keenam, al-inqiyadulaha, kita mesti laksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Dua kalimat syahadat yang kita ucap. Al-inqiyadulaha. Kita patuhi. Jangan hanya di lidah saja dua kalimat syahadat diucap. Hatta diikuti dengan keyakinan dalam hati tanpa ragu. Tapi suruhan Allah, suruhan Rasul tidak dibuat. Larangan Allah, larangan Rasul dilanggar. Ini diisyaratkan oleh ayat Quran, diisyaratkan oleh hadis Nabi, sahih kata Imam An-Nawawi. Coba tengok dalilnya, muka surat 91. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Tidak beriman salah seorang kamu sehingga kamu sesuaikan hawa nafsumu dengan ajaran yang aku bawa. Semua kita ada nafsu. Nafsu ingin kaya, nafsu ingin makan, nafsu ingin berkuasa, nafsu seks. Tidak salah. Kita layan sebab kita bukan malaikat. Oh, andai kata kamu ingin memenuhi nafsu seksmu, silakan. Kawin dengan akad nikah yang sahih. Mesti ada laki-laki, mesti ada wanita yang bukan mahram, mesti ada ijab dan kabul, mesti ada wali dan dua saksi. Itu rukunnya. Bukan dengan nikah muta'ah. Oh, tak cukup satu, boleh tambah 2, 3 atau 4 asal mampu. Oh, ingin kaya raya, silakan cari rezeki, tapi mesti dari sumber yang halal. Income dari sumber yang halal. Jangan ikut hawa nafsu. Ingin kaya raya melalui rasuah, no. Itu menunjukkan orang tersebut rosak imannya. Karena dia ikut hawa nafsu, tidak ikut ketetapan dari Nabi. Ingin makan, silakan. Tapi pastikan makanan yang halal. Yes, itu makna al-inqiyad. Nah, yang ketujuh, al-qabulu laha.
menerima konsep la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oleh sebab itu, jangan sampai kita menolak Quran dan Sunnah. Ustaz buktikan ayat 35-36 dari surat As-Saffat, muka surat 92. 92. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun wa yaquluna inna latariku alihatina li syairin majnun. Cuba dengar baik-baik apa kata Allah. Sesungguhnya mereka, maknanya orang kafir, musyrikin Mekah, Abu Jahal, Abu Lahab dan konco-konconya. Di situ makna mereka. Sesungguhnya mereka dahulu, apabila dikatakan kepada mereka, la ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Maksudnya, jangan sembah berhala lagi. Yang banyak itu. Sembahlah Allah yang Maha Esa. Mereka menyombongkan diri. Menyombongkan diri maknanya mereka tolak konsep itu. Konsep la ilaha illallah mereka tolak. Bila ditanya apa sebab, ini dia. Mereka berkata, apakah sesungguhnya kami harus meninggalkan sembahan-sembahan kami selama ini karena seorang penyair gila? Nabi Muhammad dikatakan syairun majnun, penyair gila. Macam itulah. Bila hari ini kita yang bawa ajaran Nabi yang original ini, kita dilabelkan pemecah belah, Wahabi, ini. Mereka sama dengan sikap Abu Jahal, Abu Lahab. Dalam ayat yang lain mereka kata, tidak. Illa, kecuali kami hanya ikut apa yang kami warisi dari nenek moyang kami. Kami tidak akan ikut kamu, hai Muhammad. Kecuali apa yang kami warisi dari nenek moyang kami. Berapa banyak jenis insan seperti itu hari ini. Kita bawa ayat Quran, kita bawa hadis Nabi. Bercanggah dengan selama ini mereka amalkan hanya berdasarkan warisan nenek moyang, adat istiadat nenek moyang. Baru kita tahu, rupanya sikap demikian itu sikap Abu Jahal, Abu Lahab yang ingin mengekalkan. Illa ma wajadna alaihi aba'ana. Kami tidak akan ikut kecuali apa yang kami warisi dari nenek moyang kami. Apa bezanya dengan setengah umat Islam hari ini? Bila dibawa ayat Quran, hadis Nabi, no. Nenek moyang kami dulu tak ada buat macam itu. Sebenarnya itu adalah sikap Abu Jahal, Abu Lahab. Na'udzubillahi min dzalik. Pengajaran macam ini yang Ustaz ingin sampaikan. Kalau terima, alhamdulillah. Kalau tak terima, itu bukan urusan Ustaz. Kita mesti ingat hidayah Allah ada dua jenis. Hidayah yang pertama dengan makna al-bayan wal irsyad. Al-bayan, penjelasan. Irsyad, bimbingan. Hidayah jenis pertama ini boleh dilakukan oleh Nabi. Sebagaimana yang Allah sebut dalam surat Yasin ayat 3 dan 4. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim.
Sesungguhnya engkau, hai Muhammad, adalah salah seorang rasul yang benar-benar diutus, pembawa jalan yang lurus. Nabi Muhammad ajar. Itulah dia jalan yang lurus. Ini boleh dilakukan oleh ibu bapa pada anak. Ini dapat dilakukan oleh guru kepada murid. Ini boleh dilakukan oleh ustaz kepada audiensnya, jemaahnya. Sebagaimana yang ustaz sekarang sedang sebut. Ini namanya sedang memberi hidayah dengan makna penjelasan dan bimbingan. Tapi ada satu lagi hidayah. Hidayah ini hanya milik Allah. Manusia tidak memiliki hidayah yang kedua ini. Hatta para nabi. Hidayah dengan makna at-taufiq. Taufik maknanya buka hati seseorang sehingga menerima apa yang dia dengar. Penjelasan demi penjelasan yang dia dengar langsung dia terima. Sambil bersikap sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taati. Hidayah kedua hanya milik Allah. Itu sebabnya Nabi Nuh walaupun bimbing isteri dan anaknya, istrinya dan salah seorang anaknya yang bernama Kanaan, ingkar. Walaupun bapa mereka, suaminya seorang Nabi, ulul azmi lagi, tak mampu. Itu sebabnya Ibrahim, bapaknya tak mau ikut ajarannya. Walaupun Ibrahim sudah ajak bapaknya. Itu sebabnya Qarun, dia adalah cousin, sepupu Nabi Musa. Oh, dia menentang Nabi Musa. Itu sebabnya Abu Talib dan Abu Lahab menentang ajaran Nabi Muhammad. Walaupun Nabi Muhammad itu anak saudaranya. Mereka adalah uncle-nya Nabi. Tapi Nabi tak dapat buat apa-apa. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak ada hak dalam hidayah yang kedua. Apalagi kita sebagai manusia biasa yang ilmu masih kurang. Itu sebabnya kita kalau minta bukan hanya minta hidayah yang pertama. Kerajinan ikut majlis ilmu bagus. Tapi kerajinan mengumpul maklumat dan ilmu melalui hidayah pertama, penjelasan, mempermudah untuk mendapat hidayah yang kedua. Tapi tidak semua orang diberi oleh Allah hidayah yang kedua, lalu dia terima dan lalu dia amalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sudah 1 jam kita bercakap tentang 2 rukun kalimat tauhid, nafi dan isbat. Ada 7 syarat kalimat tauhid. Pertama ilmu, yang kedua yakin, yang ketiga ikhlas, yang keempat al-mahabbah, yang kelima as-sidqu, yang keenam al-inqiyadu laha, yang ketujuh al-qabulu laha. Kita ada buku, tak faham, sila baca. Kita ada YouTube, ulang lagi. Sampai kita faham. Lalu amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Insya-Allah. Sebab seorang ulama zaman silam pernah ditanya, lihat muka surat 94. Seorang ulama terkemuka zaman silam, yaitu Wahab bin Munabbih, pernah ditanya, bukankah la ilaha illallah itu kunci syurga?
Alaisat kalimatu la ilaha illallah miftahul jannah? Bukankah la ilaha illallah itu adalah kunci pembuka syurga? Coba dengar jawaban Wahab bin Munabbih. Kata beliau, bala, betul. Walakin laisa min miftahin illa walahu asnan. Fa in atayat miftahin lahu asnan futih. Dalam maknanya, kata Wahab bin Munabbih, betul, la ilaha illallah itu kunci syurga. Tapi bukankah setiap kunci itu ada gigi-giginya? Ada gigi-giginya. Bila kamu bawa kunci yang gigi-giginya bersesuaian dengan lubang pintu syurga, niscaya boleh dibuka. Ini memberi isyarat bila bawa kunci, kunci juga, tapi tak bersesuaian dengan lubang yang ada pada pintu. Walaupun namanya kunci, tak akan dapat dibuka. Cobalah nanti, hadirin dan hadirat, bila hadir dalam satu majlis dengan beberapa kawan kita. Kita datang dengan motor. Kita datang dengan kereta, mobil. Haluan balik, coba kita tukar-tukar kunci. Menuju ke kereta masing-masing. Namanya bawa kunci juga. Bukalah, tak akan boleh terbuka. Namanya bawa kunci juga. Sebab kunci yang dibawa tak bersesuaian dengan lubang yang ada pada pintu. Maksud ucapan Wahab bin Munabbih, rukun la ilaha illallah ada 2. Syarat la ilaha illallah ada 7. Kunci yang telah memenuhi rukun dan syarat-syaratnya saja yang mampu membuka pintu syurga. Awak bawa kunci, hanya isbat tanpa nafi. Awak bawa kunci, lengkap rukunnya, nafi dan isbat, tapi tanpa ilmu. Atau ada ilmu, tapi tidak siddiq. Ada ilmu dan siddiq, tapi tidak ada al-mahabbah. Ada siddiq, ilmu, al-mahabbah, tapi tidak ada keikhlasan. Kunci tersebut tidak akan mampu membuka pintu syurga. Yes, itu dia maksudnya. Okey, dengan ini selamatlah, dengan ini selesailah pembahasan tentang rukun dan syarat kalimat la ilaha illallah. Berikutnya, kalimat la ilaha illallah dipanggil dengan tauhid. Ada berapa jenis tauhid, Pak Ustaz? Pembahagian ini sungguh banyak dari kalangan umat Islam Nusantara, khasnya dari kalangan guru-guru pondok yang sangat anti sampai menuduh 3 jenis tauhid ini disamakan dengan Trinity, pahaman Kristian, Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Rohul Kudus. Sampai begitu tuduhan. Sebab pembahagian ini tidak begitu popular di Nusantara. Sebab keislaman
Sungguh banyak dari kalangan umat Islam Nusantara hanya Islam nenek moyang. Tidak dari Al-Quran dan Sunnah. Tapi bila kita lihat Quran dan Sunnah, kita tak dapat nafikan adanya 3 jenis tauhid ini. Pertama namanya tauhid rububiyah yang diambil dari perkataan Rabb. Yang kedua namanya tauhid asma wa sifat. Kita mentauhidkan Allah dari angle nama dan sifat-sifat Allah. Mentauhidkan Allah dari sudut perbuatan-perbuatan Allah dinamakan tauhid rububiyah. Masih tak sempurna lagi. Kedua-dua tauhid itu kalau tidak diikuti dengan tauhid yang paling penting, pembeza Muslim dengan non-Muslim, yaitu tauhid uluhiyah. Pak Ustaz, boleh tak beri kami pencerahan secara singkat? Boleh. Ini sangat mustahak. Tauhid rububiyah, rububiyah dari perkataan Rabb. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabb membawa makna Khalik, pencipta. Rabb juga membawa makna Malik, yang memiliki. Rabb juga membawa makna Mudabbir, yang mentadbir. Rabb juga mengandung makna Murabbi, yang mendidik, yang mengasuh. Oleh sebab itu, Rabbil Alamin, Tuhan yang mencipta seluruh alam, Tuhan yang memiliki seluruh alam, Tuhan yang mentadbir seluruh alam. Semua itu adalah perbuatan. Mencipta, memiliki, mentadbir, mengasuh, mendidik, semuanya perbuatan. Dari perkataan Rabb inilah muncul rububiyah. Lalu apa kaitannya dikaitkan dengan tauhid rububiyah? Senang saja. Bila Anda ditanya, siapa pencipta langit? Allah. Maknanya Anda sudah ada tauhid rububiyah. Siapa yang menurunkan rezeki? Siapa yang menurunkan hujan? Allah. Siapa yang mentadbir alam ini? Ada siang, ada malam, ada sejuk, ada panas. Allah. Siapa yang memiliki alam keseluruhannya? Allah. Anda sudah punya tauhid rububiyah. Tapi ingat, jangan terlalu bangga. Jenis tauhid itu juga dimiliki oleh non-Muslim. Tanyalah orang kafir, Aconga, siapa yang turunkan hujan? Si Acong jawab dengan slang Chinese-nya, Tuhan Allah. Dia tak pernah mengatakan berhala yang dia sembah itu menurunkan hujan. Tak pernah. Sami, siapa yang beri awak rezeki? Tuhan Allah. Dia tidak sebut dewa-dewa yang dia sembah itu yang beri dia rezeki. Ustaz buktikan dalam Al-Quranul Karim. Terdapat antara lain dalam surat Luqman. Allah Subhanahu wa taala menyebut kepada Nabi Muhammad, "Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah." Hei Muhammad, jika kau tanya kepada mereka penyembah-penyembah berhala itu, siapa pencipta langit dan bumi? Pasti mereka jawab, la yaqulunna Allah. Pasti mereka jawab, Allah. Ini yang Ustaz kata, jangan terlalu bangga. Abu Jahal, Abu Lahab pun percaya yang mencipta langit bumi adalah Allah. Oh, ada orang yang coba hendak menyelewengkan makna. Oh, tidak. Mereka itu sebenarnya
hanya ucap di mulut saja. Tidak dalam hati. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Pertanyaan itu diajukan oleh Nabi kepada musyrikin Mekah. Ketika Nabi berada di Mekah, tidak ada orang munafik. Munafik muncul setelah Nabi pindah ke Madinah. Sebab sifat orang munafik, kalau mereka di pihak yang kuat, untuk apa berpura-pura? Tapi di Madinah, begitu Nabi Muhammad sudah menyebar ajarannya, followersnya dah mula ramai, mula kebimbangan hati setengah orang Yahudi, Nasrani. Aduh, kalau kita tidak masuk Islam ini, bahaya kita. Nanti kita dibunuh. Bila mereka menang dalam peperangan, kita nanti tak dapat pembahagian harta hasil daripada peperangan yang dipanggil dengan ghanimah, rampasan perang. Akhirnya mereka ucap sajalah, Muhammad mana tahu dalam hati kita. Dengan kata lain, munafik ini munculnya di Madinah, bukan di Mekah. Yang Nabi tanya tadi, bila kau tanya kepada musyrikin penyembah berhala, siapa penyembah, siapa pencipta langit dan bumi? Mereka jawab, Allah. Lalu dipesongkan oleh setengah-setengah ustaz hari ini. Nah. Itu di mulut saja. Ini ustaz tak faham sejarah. Di Mekah tidak ada munafik. Sebab mereka di pihak yang kuat. Untuk apa berpura-pura pada Nabi? Sampai hari ini, bila tanya non-Muslim, siapa pencipta langit dan bumi? Mereka kata, Allah, Tuhan alam. Ringkasnya, jangan terlalu berbangga bila hanya percaya Tuhan pencipta langit, pencipta bumi, pemberi rezeki. Walaupun itu dituntut, tapi itu bukan tauhid pembeza Muslim dengan non-Muslim. Bukan. Perkataan Allah telah wujud sebelum Nabi Muhammad lahir lagi. Buktinya, nama bapa Nabi Muhammad adalah Abdullah, hamba Allah. Nabi belum lahir lagi. Abdullah sudah wujud. Yang kedua, bila kita mengesahkan Allah, tauhid dari sudut nama-nama dan sifat-sifat Allah, sifat itu milik Allah sahaja. Tak ada yang boleh memiliki sifat seperti itu. Al-Mutakabbir, membesarkan diri. Al-Jabbar, yang boleh memaksa siapapun. Itu hanya milik Allah. Begitu juga sifat-sifat yang lain. Al-Hayyu, Allah Maha Hidup, yang tidak berawal dan tidak berakhir. Tak ada yang boleh memiliki sifat itu. Al-Alim, yang Maha mengetahui segala-galanya tentang dahulu, sekarang dan yang akan datang, clear bagi Allah. Tauhid itu namanya tauhid asma wa sifat. Walaupun kata ulama akidah, sifat Allah boleh sama dengan sifat makhluk, tapi terbatas kepada lafaz saja. Al-Ustadhu Hayyun, Ustaz hidup. Allahu Hayyun, Allah hidup. Boleh? Tapi kita dah set dalam minda kita. Hidup di sisi Allah tak sama dengan hidup di sisi Ustaz. Ustaz dulu tidak ada. Dan tak lama lagi Ustaz akan tiada. Akan mati. Pasti. Cuma bila masanya, tunggu masa saja. Allah tidak. Dia tak akan mati. Al-Ustadhu alimun, Allahu alimun. Allah mengetahui, Ustaz itu mengetahui. Boleh? Tapi kita sudah setkan dalam minda. Ilmu yang ada di sisi Allah tak sama
dengan ilmu yang ada pada sesetengah ustaz. Allah tahu yang dulu, sekarang dan akan datang. Ustaz tahu yang dulu dan yang sekarang. Tak tahu walaupun beberapa minit yang akan datang. Tak tahu. Malah yang lama-lama sudah lupa banyak pun. Okey. Dalam bab ini, non-Muslim juga ada tauhid asma' wa sifat. Walaupun tidak sesempurna Muslim. Lebih-lebih lagi orang Kristian. Mereka sangat percaya Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang, Allah Maha Mengetahui, Allah Maha Melihat, Allah Maha Mendengar. Orang Kristian tahu. Walaupun tidak sempurna, sebab mereka mendakwa Tuhan ada anak. Oleh sebab itu, jangan terlalu bangga kalau sekedar hafal sifat 20. Itu sifat. Orang kafir juga ada tauhid jenis itu. Nah, Pak Ustaz, kalau begitu tauhid jenis mana pembeza Muslim dengan non-Muslim? Jawabnya, tauhid uluhiyah. Definisi tauhid uluhiyah yang diambil dari perkataan ilah, keyakinan kita bahwa tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Tauhid uluhiyah ini dipanggil juga dengan nama lain, tauhid ibadat. Tidak ada Tuhan yang berhak kita sembah, iaitu ibadat, tak boleh kecuali Allah. Itu sebabnya la ilaha illallah selalu diartikan la ma'buda bihaqqin illallah. Tidak ada satu pun Tuhan yang berhak kita beribadat padanya, tak ada yang berhak beribadat padanya kecuali Allah. Inilah maksud iyyaka na'budu. Hanya engkau saja yang kami sembah. Hanya kepadamu saja kami beribadat. Memang itu pun tujuan kita dicipta oleh Allah. Lihat ayat 56 Az-Zariyat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kami tidak jadikan jin dan manusia kecuali agar mereka beribadat kepada kami. Itu sebabnya kata ulama tafsir, liya'budun di sini dengan makna liyuwahhidun. Kami tidak cipta manusia dan jin atau jin dan manusia kecuali agar mereka mentauhidkan kami dalam bab beribadat. Tauhid jenis ini yang tak ada pada si Acong dan si Sami. Bukankah penjelasan seperti ini membuat keyakinan kita menjadi lebih mantap tentang makna tauhid? Lalu kita pula dicaci, dicemooh. Bukan kita suka-suka hati buat ayat Quran yang sebut. Mereka mendakwa pembahagian ini tidak ada di zaman Nabi. Coba dengar jawaban Ustaz. Memang tidak ada. Pembahagian tauhid kepada tiga tidak datang dari Nabi. Tapi ini adalah cara ulama akidah ingin memudahkan orang awam memahami makna tauhid. Kalau ada orang yang mendakwa tidak ada dalil, tanya balik. Boleh saya tanya? Boleh, silakan. Coba bawa dalil rukun salat ada 13. Ada hadis tak? Oh tidak. Nabi tak adalah cakap macam itu. Cuma ulama fiqh
untuk memudahkan orang awam belajar fiqh diambil daripada hadis itu. Innamal a'malu binniyat, hadis sahih. Amal tidak diterima oleh Allah kalau tidak betul niatnya. Letak satu rukunnya niat. Rukun kedua qiyam, itu hadis lain lagi untuk memudahkan, kata Nabi, salat fardu zuhur, asar, maghrib, isya mesti berdiri tegak, kecuali orang yang uzur tak mampu berdiri boleh duduk. Kalau awak uzur, dah jadi rukun kedua. Rukun ketiga membaca surat Al-Fatihah. Oh, ada hadis lain lagi. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tidak sah salat orang yang tidak membaca surat Al-Fatihah. Jadikan rukun ketiga. Ruku, i'tidal, sujud, semuanya hadis-hadis yang berbeza-beza. Bukan datang dari Nabi. Rukun salat ada 13. No. Nah, kalau itu boleh, mengapa ulama akidah untuk memudahkan pemahaman orang awam tentang tauhid, ayat Quran yang menyebut tentang Allah itu Maha Pencipta, mentadbir ada. Lalu mereka sebut ini namanya tauhid rububiyah. Tentang nama-nama Allah, walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Lalu mereka buat ini namanya tauhid asma wa sifat. Cuma dua tauhid ini nih orang kafir juga ada. Orang kafir juga percaya. Cuma yang tak ada pada mereka, sembahlah Allah yang Maha Esa, jangan sembah yang lain. Ini hanya ada pada orang Islam. Yang tak ada pada orang kafir. Itu sebab ingin jadi muslim, muslimat yang sempurna tauhidnya, mesti memiliki ketiga-tiga jenis tauhid tadi. Lebih-lebih lagi tauhid uluhiyah atau nama lainnya tauhid ibadat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini yang dapat Ustaz sampaikan pada petang ini. Cuma bagus juga sebagai kesimpulan. Ketiga-tiga jenis tauhid tadi sangat erat hubungannya. Rububiyah meyakini hanya Allah yang mampu mencipta, memiliki, mentadbir, termasuk mencipta kita, supply kita segala keperluan. Dia yang bagi. Dia yang cipta. Kemudian dia pengasih, penyayang, maha mengetahui, mendengar. Itu namanya tauhid asma wa sifat. Kalaulah Allah itu, segala perbuatan itu adalah perbuatan Allah, tak seorang pun mampu berbuat sebagaimana yang Allah berbuat. Allah memiliki sifat yang sangat istimewa, dipanggil Al-Asma'ul Husna. Kalaulah macam itu, sifat-sifat Allah, gambaran Allah Azza wa Jalla, betul tak? Hanya dia saja yang mesti kita patuhi. Hanya cakap dia saja yang kita mesti ikuti. Inilah munculnya tauhid uluhiyah. Mengapa kita tidak boleh durhaka pada mak bapak? Jawabnya, mak bapak lah penyebab kita zahir di atas muka bumi. Bukan pencipta hakiki. Mak bapak kita sangat baik dengan kita sejak dari kecil. Beri pakaian, makanan, minuman. Sekolahkan kita sampai universiti. Baik tak sifatnya? Atas sebab itu, kita mesti taat pada mak bapak. Untuk memudahkan cara berfikir. Kalau mau digunakan jasa, kalau dibolehkan, jasa Allah terhadap diri kita jauh lebih hebat daripada jasa mak bapak. Kepada mak bapak saja tidak mau patuh dan taat,
digelar sebagai anak tidak beradab, anak kurang ajar, maaf cakap, istilah tak elok. Tak disebut macam mana lagi apabila tidak patuh kepada Allah. Itu prinsipnya. Allah yang cipta kita, mengadakan segala keperluan kita. Dia juga Maha Pengasih, Maha Penyayang, malah pengampun, pemaaf kalau kita ada dosa. Bukankah sangat wajar kalau hanya Dia saja yang kita patuh? Ini namanya tauhid ibadat. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan petang ini ada jugalah manfaatnya. Mudah-mudahan bermanfaat. Kalau tidak faham, tolong dengar sekali lagi YouTube. Tolong baca, kita tolong tulis supaya senang rujuk. Dan masa sudah hampir habis, kita akhiri saja dengan doa. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Tuhan kami yakin pada saat ini adalah saat yang sangat istimewa. Selain kami berada pada hari Jumaat, penghulu semua hari, kami juga sedang berada pada timing masa yang sangat makbul, sebagaimana disebut oleh Rasulmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu kami mengangkat tangan memohon kepadamu, kiranya Engkau ampunkanlah dosa-dosa kami dan dosa-dosa kedua ibu bapa kami. Cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, pada hari ini kami telah belajar sesuatu yang paling penting dalam Islam, yaitu tentang mentauhidkan Engkau. Rupanya kalimat tauhid la ilaha illallah barulah berperanan sebagai kunci pembuka syurga, mesti memenuhi rukun dan syaratnya. Rukunnya ada 2, syaratnya ada 7. Oleh sebab itu berilah kami kemampuan ya Allah untuk memiliki rukun dan syarat-syarat tersebut, supaya ucapan kami la ilaha illallah berperanan sebagai kunci pembuka syurga, dan pada masa yang sama menjadi penyebab utama kami terhindar dari api neraka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.